damang dohot dainang na mangkaholongi hami, asa ro ma hamu laho pasahathon angka tumpak pangurupion di pangoli ni anak nami on. Songon i ma hupangido hami tu hita saluhutna di hamuna damang na huparsangapi hami. Boti ma. Amang pardoal pargonsi nami. Gabe, amang, gabe. Gabe, amang, gabe. Naeng manjalo tumpak pangurupion ma hami sian horong ni boru bere nami, di angka na mangkaholongi hami tondong sisolhot nami. Antong asa baen damang ma gondang na hombar tusi. Gabe, amang, gabe. Ro ma hamu, ro ma hamu, amang, ro ma hamu. Di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Udur ma hita. Holan na balga do na hupapungu hepeng laho pangolimi. Pungu hian do i lehonon tu parboru i. Hape madabu ma sabar sampulu nama sian argana i. Di hita Toga Simatupang, parpudi ma hita, ndang da. Di hita Toga Simatupang, parpudi ma hita. Luahon damang ma daboru ni sepeta hodoli. Ndang pola sala da, na mangalua pe na masuk adat do. Ianggo utang do di pudi muse na boi gararo do. Pos ma roham doli na paturehon do anggo pangolimi. Ipe luahon ma, luahon damang ma si boru i doli. Ipe luahon ma, luahon damang ma si boru i. Hape madabu ma sabar sampulu nama sian argana i. Beha roham doli, pikiri damang ma disi. Luahon damang ma daboru ni sepeta hodoli. Ndang pola sala da. Udur ma hita, na mardongan tubu. Di hita na mardongan tubu, Toga Simatupang, rap dohot anggi doli nami parhoras. Sisada hajongjongan ma hita. Anggo pangolimi. Ipe luahon ma, luahon damang ma si boru i. Ipe luahon ma, luahon damang ma si boru i. Di hita Toga Simatupang, rap dohot anggi doli nami parhoras se-Kodia Batam. Sisada hajongjongan ma hita, raja ni anggi doli. Ia, boru bere, nangkin dia na huporahon hami hamu. Horas, horas, horas. Sahali nai hugorahon hami di hita na mardongan tubu, Toga Simatupang, rap dohot anggi doli nami hasuhuton bolon parhoras. Jadi mauliate ma di punguanta, di hamu hasuhuton bolon, tarlumobi baboru nami, ulu nami. Dison hami tung rinta nuaeng sian punguanta, i ma pomparan ni ompunta, punguan Toga Simatupang, boru, bere dohot ibebere na adong di Batu Aji. Na dohot do mangkalashon, i ma di ontangan, undangan dohot gokhon joujoumumu di ari na uli, ari na denggan di ari sadari on. Tarlumobi ianakhonta naung manjalo pasupasu parbogason sian huria ni Tuhanta di ari sadari on, uli jala denggan do amang sada jala bolon. Songon i ma naeng dison hami udur, i ma na laho mangkalashon Na dohot do hami mandokkon selamat berbahagia ma di anakkonta, i ma di ari sadari on manjalo pasupasu parbagason. Selamat berbahagia ma hidup menempuh hidup baru. Jadi nuaeng pe, bapa uda, inang uda, di ontanganmu tung udur do nuaeng, i ma di hita pomparan ni ompunta na adong dison, boru dohot berenta. Jadi di las ni roha i, dison hami martangiang anggiat ma sada keluarga na gabe berbahagia laho tu joloan ni ari on, keluarga Sitiruon, sipalas roha ni keluarga na boi di hita saluhutna, songon i nang di jolo ni Tuhanta. Jadi nuaeng pe ndang pola ganjang dohononnami, tarlumobi tu bapa uda. Adong do dipatupa songon anggaran sian punguanta, i na songon pahat i do i, otik so sadia pe, songon na didokkon ni umpasa dohononnami, sititik sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na dipasahat di punguanta, ditamba angka na manumpahi sian punguanta, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Sahat ma sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Naeng pasahatonnami ma songon angka tumpak dohot angka sasi roha sian punguanta, horas ma tu panggabean jala tu parhorasan. Emma tutu. Jadi saonari pasahat hami ma tu paboras. Mauliate ma di Tuhanta, ala ni denggan ni basana na mangalehon di hita ari na tiur, ari na denggan di bagasan ari on. Suang songon i ma tutu di keluarga ni abangnami dison, atas nama ni paboras se-Kota Batam, mandokkon selamat tu ianakkonnami naung manjalo pasupasu parbagason di bagasan sadari on. Tung pe songon i na boi di haroro ni punguanta, di na mangadopi gokhon dohot joujoumuna di bagasan partingkian on, las ma roha ni badan, las roha ni tondimuna, di na laho manjangkon di haroronami, songon laho manumpahi ulaonta, jala pangidoannami tutu, anggiat ma keluarga ni anakkonta dohot parumaenta di bagasan sadari on, sahat tu tingki na naeng ro, Debata ma na mandongani nasida. Jadi songon sian anggaran ni sian paboras, tung pe songon i na boi dipasahat paboras, hasil kesepakatan do i, las ma rohamuna manjalo, las ma rohanta di bagasan sadari on, anggiat ma mulai sadari on, laum ditambai Tuhanta ma pasupasu di hamuna, tarlumobi di anakkonta na manjalo pasupasu parbagason di bagasan sadari on. I ma na boi hupasahat hami atas nama ni punguanta paboras se-Kota Batam, sidok boti hami. Ya, jadi parmusiknami. Gabe, Amang, gabe. Gabe, Amang, gabe, gabe. Songon na langa, hurimpu naung mulak hamu. Daong gabe, Amang. Naeng pasahaton angka tumpak na godang i hami. Asa baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe, Amang. Raja dengan tortor Batak, si Boru Toba dengan goyang keling. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si Boru Toba dengan goyang deling. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Meriah indah sayang, goyang dan lenggong. Teramat indah sayang di tengah terong. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama-irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan. na ginjang songon na marsenang. Daun gale do gonting ni Minangkabau, ai tung tanda do nasida boru Karo. Halak tung jane pe dohot do mangurdot, las so diingot parmusik na dison. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Au, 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 au. Pandang pertama, walau ragu memandang, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa. Au, au. Senyum dan canda. Namamu nona Pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri untuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini denganku, dengarkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Tapahinsa, tapahinsa. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga, bertemu denganmu di sini. Kuharap kau tuh sendiri, kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku, dengarkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Horas, horas. Mauliate. Mauliate ma tutu tadok tu Tuhan i, ala boi do hita apala di bagasan sadari on marlas ni roha. I ma na paborhathon ma hita ianakhonta Prengki Simatupang, na laho mambuka rumah tangga na imbaru nasida di tonga-tonga ni keluarga nasida. Mauliate ma tutu, suang songon i nang tu abang dohot kakak dison. On ma hami anggota STM. Unang bereng ka abang songon silehonlehon nami. Alai bereng ma haroro nami on, apala tung torop do hita anggota STM-ta na adong di STM Martabe. Sai Tuhanta ma tutu na mandongani hita saluhutna, tarlumobi ma tutu di pesta on apala na marlas ni roha hita. Sai dilehon Tuhan ma tu hita angka hujoloan ni ari on, angka hasehaton, hagabeon, hasangapon. Suang songon i nang tu ianakkonta, i ma na baru na mamungka parrumatanggaon na baru. Sai Tuhanta ma tutu na jongjong di tongatonga ni rumah tangga nasida. Ia amang Prengki ya, jadilah menjadi anak, menjadi rumah tangga yang diberkati Tuhan, menjadi rumah tangga yang teladan, contoh bagi masyarakat di mana pun nanti kalian berada ya amang ya. Botima. Nari tu pengurus ma. Jadi, mauliate di Tuhanta, na tongtong mangaramoti hita, boi hita tongtong maripason, sian na mambuhai ulaonta na sogot sahat tu tingki on. Jadi, selamat berbahagia ma parjolo pasahaton nami, i ma sian tongatonga ni STM-ta. Jadi, di hamuna amanami nang songon inanami, ro do hami tutu, i ma sian dongan sa-STM-muna, i ma sian STM Martabe, na ro tutu gokhon dohot joujou-muna, i ma tutu naung marhasohotan anakta si Prengki di tingki on. Jadi, sai anggiat ma anakta on gabe keluarga sitiruon tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma di tongatonga ni STM-ta. Boi dohononku nuaeng, ba, holan hamuna pe nuaeng na pangolihon anak molo sian tongatonga ni STM-ta. Gabe, gabe. Jadi sai anggiat ma imana keluarga sitiruon tu angka ianakkonta angka na parpudi. Nang songon i di hamuna laenami, nang songon i ibotonami, ditambai Tuhan hahipason. Asa anggiat tongtong boi membina, i ma angka adik ni si Prengki. Jadi, ndang pola ganjang be dohononnami. Songon anggaran na tasepakati di punguanta. Tung songon i pe hita do patupahon i. Jadi songon hata situatua ma dohonon tutu, sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung songon i pe na boi dipatupa STM-ta, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Jadi di parmusiknami, gabe, gabe, gabe. Boan ni holongnami ma hami sian tonga-tonga ni STM Martabe. Asa baen damang ma jo. Arangkonki do hamoraon di ahu. Gabe, gabe, amang. Tarsongon Gogo pe mansari, arian nang bonari, laho pasikolahon gellengki. Na ingkon do sikola, satipo-tipona, singkat ni na tolang gogongki. Marhoi-hoi pe ahu ibana, tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu, na boi parbodarian. Asal ma sahat gellengki da, sai sahat tu tujuan. Horas. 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 Di amanta raja, inanta soripada, molo adong dope na naeng pasahathon tumpakna tu hami, rade dope hami naeng manjalo. Ala naung singkop do tajalo tumpak, abo be mulak hasuhuton paranak nang songon i hula-hula nami, raja i Siahaan. Jadi di ho inang parumaen, ala naung singkop do hujalo hami tumpak sian angka tuturta, ahu parumaen ma pamasuk ma tu sangku ni siadopanmi. Ahut pamasuk tu sangku ni siadopanmi. Banyak diambil, bukan kayak gitu, harus banyak diambil. Dua tangan. Sudah. Bah, berarti maloro mansari parumaen nami on. I do. Di hamuna boru nami, asa buat hamu. Mauliate di amanta raja, inanta soripada na mangkaholongi hami di partingkian on, di siala holongmuna di undangan nami na ro tu adopanmuna apala tangkas di partingkian on. Sudena angka na uli na denggan na binahenmuna tu hami hasuhuton paranak, ndang tarbalos hami sian pambahenan nami, Tuhanta Debata ma na mambaloshon angka na uli na denggan na binahenmuna tu hami. Molo tung pe holan hata mauliate na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna angka tutur nami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa tombak ni sibalo parasaran ni leangleang, horas ma hami na manjalo, tarlumobi ma di hamuna na mangalean. Songon i ma hata sian hami hasuhuton.